Mr. Jarwo, Bos. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di Hobi Kampung Channel. Terima kasih, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita angkat bersama Mr. Opik ini, Bos. Semoga dapat poin, Bos. Itu terdengar suara motor bising sekali, Bos. Suara motor trail masuk ke hutan. Pas posisinya. Ya orang-orang ini. Lah iya. Pakaimu kok kene kong. Oke.
bos. Burungnya pada sulit-sulit. Dapatnya burung-burung nggak jelas. Dapatnya apa? Ini. Nah, perencak lumut guys. Kita coba pindah sebelah. Semoga bisa dapat poin shogun. Oke bos, mantap. Wis ben ngene wae ya.